רבותי, רעדט צו געלט, לא היה מבקש לחם כי מן השמים יספיקו לו מזון. די וואכעדיגע סדרה שטייט דארטן ויקח שם ויפס את השמלה, שטייט וילכו אחורנית ופניהם אחורנית ויכסו את, פרעגט דער אלשיך הקדוש וואס אזוי וילכו אחורנית ופניהם אחורנית, נעם דעם שמלה פארמאך די אויגן און געגאנגען, וילכו אחורנית ופניהם אחורנית, זאגט דער אלשיך הקדוש איז נישט גענוג אפילו עס פארמאכן די אויגן, דיין צלם אלקים וועט ווערן מושחת. דארף גיין אחורנית, א גדר אין יראת שמים, ביז גוטע געלט, הא? א גרעסערע גדר אין יראת שמים. לא היה מבקש לחם, ס'איז געלט. דער בית ישראל פלעגט זאגן, דארט ביי די גאנצע פרשה דארט מיט חם די וואך, די גמרא דרשנ'ט סנהדרין דף ע', השם ישמרינו וואס ער דארט, אבער אבער אין תורה שטייט עס נישט געזאגט, אין תורה שטייט וירא. וירא אויף דעם קומען אלע קללות, די אויגן, די אויגעלעך, עוצם עיניו איר ווייסט ס'איז דא א באקאנטע קשיא אז מען זאגט היינט נישט ותן טל ומטר פארוואס? ט"ו יום אחר החג מ'ווארט פופצן טעג כדי שיגיע אחרון שבישראל לנהר פרת דער לעצטער איר ווייסט אז דער לעצטער ווען איז ארויסגעגאנגען פסח עולה רגל זיין א' ניסן עס האט געדויערט פופצן טעג די וועג איר האסט געדארפט א' ניסן אויפהערן צו זאגן ותן טל ומטר די זעלבע סיבה וואס היינט זאגסטו נישט ותן טל ומטר פארוואס זאגסטו נישט היינט ותן טל ומטר ווייל ער זאל קענען אנקומען דארטן לנהר פרת ער זאל קענען אנקומען לנהר פרת האסטו געדארפט א' ניסן אויפהערן זאגן ותן טל ומטר ווייל ער גייט דעמאלטס ארויס פון שטוב. רעדט אסאך וועגן דעם, אבער דרך צחות קען זיין פשוט'ע פשט, א' ניסן גייט ארויס פון שטוב, מוצאי שמחת תורה וועט מען אכטונג געבן איינער קומט אהיים נישט אריינקומען מיט קיין בוץ, מען הייבט נישט אן קיין זמן מיט קיין בוץ, דערפאר האט מען דערפאר האט מען מען הייבט נישט אן אזוי קיין זמן, הייבט אן א זמן עוצם עיניו, מען הייבט אן א זמן, מען וויל דאך זוכה זיין, מען וויל התעלות, די אנהייב כאפט נישט, איר זעט דעם קנעפל רבותי? איר זעט דאס? שטעלט אייך פאר מען נעמט דעם קנעפל, מען לייגט עס אריין אין דעם לאך, די גאנצע העמד איז שוין שיף קרום, אזוי קוקט עס אויס, מען הייבט אן א זמן אזוי, אנהייבן א זמן הייבט מען אן מיטן גרעסטן קנאק, הייבט מען אן א עוצם עיניו, פארשטייט זיך, בחורים אינגעלייט אלע בעטן א ברכה, מען דארף דארף מען הייבט אן א זמן, זען הצלחה, הא? זען הצלחה. די מעשה איז אזוי, עס איז געווען אין ירושלים, איז געווען א גרויסע מרביץ תורה האט געהייסן רבי דוד בידערמאן זכרונו לברכה, בן הרב רבי יעקב יצחק זכרונו לברכה, רבי דוד בידערמאן, מיין זיידן ברודער, מיין זיידע'ס ברודער'ס א זון, האט ער דערציילט, ער האט געהאט א אינגל האט אים געדארפט בר מצוה מאכן, און די קינד איז געווען א שולט בשתי ידיו, איר ווייסט א שאלה כלפי תפילין, א שולט בשתי ידיו, צו מען גייט נאך רוב מלאכות, צו מען גייט נאך כתיבה, בקיצור וואס א שולט בשתי ידיו, וואסערע הענט לייגט ער תפילין? האט ער אריינגעצויגן רבי אלישיב האט אים געפרעגט, האט רבי אלישיב אים געזאגט, געב אים א שטיין אין די הענט, און זאג אים ער זאל עס ארויסווארפן אינדרויסן, זאג אים נישט אז ס'איז אלס נסיון, זאג ער זאל נישט וויסן פארוואס דו זאגסט עס, זאג ער נישט וויסן פארוואס, גיב אים א שטיין זאג אים ארויסווארפן, די האנט וואס ער ווארפט ארויס, אויף די צווייטע האנט זאל ער לייגן תפילין, נישט אויף די האנט, ווייל די צווייטע האנט איז די יד כהה, ער ווארפט ארויס מיט די האנט די שטיין, איז די צווייטע האנט די יד כהה, שוואכע האנט. שפעטער האט רבי דוד בידערמאן געזאגט פאר רבי אלישיב, איך דארף א ברכה אבער עס זאל וואקסן וואקסן א גדול בתורה ויראה, זאגט אים רבי אלישיב וועט נישט העלפן קיין ברכות, דעם דארף מען לערנען, ווילסט לערנען דארף ער לערנען. רבי דוד בידערמאן איז אהיים געגאנגען און ער האט געגעבן דעם זון א שטיין טאקע אין די הענט, ער האט געווארפן, ער איז צוריק געקומען צו רבי אלישיב אים זאגן מיט וואסערע האנט ער האט געווארפן, וואסערע האנט ער דארף לייגן תפילין. זאגט רבי דוד שפעטער פאר רבי אלישיב, איך האב א גרויסן פירכא ווי דער רב האט מיר געזאגט, דער רב האט געזאגט אז ברכות העלפט נישט, האב איך נאר א פירכא, וואס איז? ווייל דער חידא ברענגט אז דער רמב ם רופט אן דעם רי מגאש רבי, ער איז זיין רבי, זאגט דער חידא, על פי חשבון דער רמב ם איז אלט געווען ווען דער רי מגאש איז אוועק זיבן יאר, און וויאזוי רופט ער אים רבי? זאגט דער חידא, ווייל דער רי מגאש האט אים געבענטשט ער זאל וואקסן א גדול. זאגט ער פאר רבי אלישיב, איר זעט אז א ברכה העלפט יא. האט רבי אלישיב געזאגט, איך ווייס נישט וואס די חידא זאגט, איך ווייס איין זאך, אנא עובדא ידענא, דער חפץ חיים האט מיר געבענטשט אלס אינגל. איך זאל וואקסן א גדול און ס'איז גארנישט ארויסגעקומען. במה דברים אמורים, רבותי, מען הייבט אן א זמן, יעדער איינער וויל א ברכה, ער וויל זיך נעמען, ער וויל, דער בעל הטורים זאגט אין פרשת ברכה, וזאת הברכה, זאגט דער בעל הטורים בגימטריא זו היא התורה. וזאת הברכה בגימטריא זו היא התורה. מאך אויף די בלעטל גמרא וועסטו האבן די גרעסטע ברכה. די גרעסטע ברכה וועסטו האבן. רבי שלמה קלוגער ברענגט א אינטערעסאנטע ווארט, אז עס שטייט אין חזל אז די תורה הייבט זיך אן מיט בראשית מיט א בית, פארוואס נישט מיט א אלף? שטייט אין מדרש, ווייל אלף איז ארור און בית איז ברוך, די תורה וויל נישט אנהייבן מיט קיין ארור, דערפאר הייבט זיך עס אן מיט א בית און נישט מיט קיין אלף, פארוואס? ווייל תורה וויל נישט אנהייבן מיט א ארור. פרעגט רבי שלמה קלוגער, פארוואס עשרת הדיברות הייבט זיך אן מיט אנכי? מיט א אלף? זאגט רבי שלמה קלוגער ווייל ווען א מענטש מאכט אויף א בלאט גמרא ווערט די אלע קללות איבערגעדרייט אויף ברכות, ס'איז נישט קיין שרייבן אלף. פאר דעם תורה איז טאקע האט מען געדארפט אכטונג געבן ווייל דאס איז א קללה, א קללה קען נישט איבערגעדרייט ווערן, אבער נאך א בלאט גמרא ווערט אלץ איבערגעדרייט אויף ברכות, רבותי נאך ברכות, מ'הייבט אן א זמן אויפן גרעסטן קנאק, אבער מיטן גרעסטן קנאק, אוי ביסטו אין די ים פון ברכות, אבער טאקע מיט א ברען, מיט א פעסטן ברען. מיר האבן געשמועסט שוין אסאך מאל אז די גלאז קאווע איז א געשמאקע גלאז קאווע, יא? דער וואס האט עס געמאכט האט געווארט זאל טראסקען הונדערט מעלות, הונדערט מעלות. איינער טרינקט א גלאז טיי, יא? ער נעמט עס אין הונדערט מעלות, גלייך אין שפיטאל אריין, קיינער קען נישט טרינקען אין הונדערט מעלות, די צונג ווערט אים אפגעברענט. נישטא כזה זאך. יעדער איינער ווארט, ער ווארט זאל אראפגיין ניינציג, אכציג, ס'מוז אראפגיין אויף אכציג. איך פארשטיי נישט, וואס דארפסטו ווארטן צוויי מאל? ווארט זאל ארויפגיין אויף הונדערט, און שפעטער ארויפגיין אויף אכציג? נעם ארויס די וואסער ביי די אכציג. מורא'דיגע קשיא, וואס איז די תשובה? ווייל א גלאז טיי, דו וועסט ארויסנעמען די וואסער ביי אכציג מעלות פון טשייניק, ס'איז א טיי צו ברעכן פון דעם. ס'מוז קאכן ביז הונדערט, שפעטער ווארטן אראפגיין אויף אכציג, אזוי איז אנהייב זמן. אנהייב זמן דארף ברענען אויף הונדערט מעלות, זאלסט האבן א גאנצע זמן א אכציגער, אבער עס אנהייבן אויף אכציג, איך וויל נישט זאגן צום ברעכן, אבער פארשטייט זיך אליין וואס א טעם ס'טאן. אז דו הייבסט אן אזוי די קנעפל. יא, הייבט אן בראשית ברא אלקים, דער רבוש"ע האט ליב דעם ראשית, דעם ראשית אויפן גרעסטן קנאק. עליונים סוסי, די יעצט באמת איז קבלת התורה, מען הייבט אן דעם זמן, עליונים סוסי, עליונים סוסי וסת, עליונים סוסי, עליונים סוסי וסת.